Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз хан ю вайн. И дӀакхелхачу заман чохь пайхамар ву-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Дерриге халкъ Ӏалам Дала шен дуьхьа кхоьллина элча ву-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул а дукха дезаш адам, жин, цхьа а хӀума Дала кхоьллина дац. И дуьнен чуьра дӀаволучу заман чохь سأل أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. Ӏаишате шен хӀусамнене хаьттира бахара элчано: يا عائشة, хӀай Ӏаишат, كم عندي من المال, мел даьхни ду шен долахь дисина, элира цо. Мел дуьненан хӀума ду шен долахь дисина? فقالت عائشة, Ӏаишата элира, Дела реза хуьлийла цунна: хӀай Делан элча, سبعة دنانير, 7 шай ахча ду-кх хьан долахь, элира. 7 шай ахча. ТӀаьххьара вала метте вахьа вижина элча а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан салам хуьлда Делан элчано элира: تصدقي بهن يا عائشة. ХӀай Ӏаишат, ша кху дуьнен чуьра дӀавалале сиха сагӀина дӀалолахь иза, элира. 7 шай ахча. وبعد ذلك, и элчул тӀаьхьа элчано, مرت به سكرات الموت, оцу валар садалар хало дукха чӀогӀа чӀагӀъелла, гӀеххьачул иштта кхетам чуьра волуш элча, оцо чӀогӀа хьовзийра бахара садалар халоно. فلما أفاق قليلا, цул тӀаьхьа цхьа кӀеззиг ша метта веанчу хенахь, элчано юха а хаьттина-кх: هل تصدقت بالدنانير, и ша дӀало аьлла долуш долу и 7 шай ахча дӀаделирий ахьа, Ӏаишат, аьлла. Ша метта ма веанехь, мел новкъа хилла хьовсийша цунна иза. 7 шай ахча. فقالت: يا رسول الله، شغلي بمرضك أنساني. Хьуна и садалар хало чӀагӀъеллачу заман чохь йицъелира-кх ша, хӀай Делан элча, дӀадала, элира цо. Эцу заман чохь فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча вилхира. وقال, цул тӀаьхьа элира цо: تصدقي بها, Ӏаишат, сиха дӀало ахьа и 7 шай ахча сагӀина. كيف يلقى محمد ربه وفي بيته سبعة دنانير؟ Мухьаммад шен Далла дуьхьал муха гӀур ву, хӀай Ӏаишат, цуьнан хӀусам чохь 7 шай ахча а долуш? ДӀало ахьа и сиха шена чуьра са хьаладалале. Ша муха гӀур ву Далла дуьхьал, шен цӀийнан чохь 7 шай ахча а долуш, аьлла, и 7 шай ахча дӀа ма далийтира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала кхана догӀу долчу къемат дийнахь, Делан Ӏарш ӀиндагӀ бен кхин ӀиндагӀ доцучу заман чохь, оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀехь хир ю аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ягарйинчу оцу ворхӀе тобанна юккъахь нисдойла-кх вай веза волуш волчу Дала. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.